Takulandirani ku uthenga wabwino ndi wokoma kuposa momwe muganizira. Mutu 10. Chifukwa chake ochimwa ayenera kufa. Pamene tikukambirana za mutu uno, yankho lathu lingakhale pakulingalira kuti, chabwino, wochimwayo ayenera kufa chifukwa chilamulo chimatsimikizira kuti iye ndi wolakwa ndipo chimafuna kuti aphedwe. Timaona kuti imfa yake imadalira kwambiri pa ubale wake ndi lamulo. Lingaliro limeneli lazikidwa mozama m'maganizo a Akhristu ndipo ndi pamene kuli kwakuti ndi njira yolondola. Kamvekedwe kameneka sikamalongosola choonadi mokwanira. Tiyeni tione mukamphindi kuti lamulo nchiyani. Lamulo kwenikweni ndi mfundo kapena lamulo lomwe limayendetsa khalidwe. Lamulo limalamula momwe timagwirira ntchito. Tikamakamba za malamulo, pali mitundu iwiri ya malamulo yomwe tiyenera kuyiganizira. Pali malamulo achilengedwe ndipo pali malamulo oweruza. Kumvetsetsa kusiyana pakati pa mitundu iwiri ya malamuloyi ndikofunika kwambiri kuti timvetse chifukwa chimene wochimwa ayenera kufa. Malamulo achilengedwe. Pa nkhani ya malamulo achilengedwe, anthu onse amazindikira kufunika kugwira ntchito mogwirizana nawo nthawi zonse. Malamulo omwe amapangidwa mu chilengedwe sitingathe kuwasintha. Malamulowa amangofotokoza momwe chilengedwe chimagwirira ntchito ndipo amatchedwa malamulo chifukwa chilengedwe chimakakamiza zinthu zonse kuchita mogwirizana ndi mfundozo. Timafunika kuchita zinthu zonse mogwirizana nawo. Lamulo limodzi loterolo ndi lamulo la mphamvu yokoka. Lamuloli limatikakamiza kuchita mwa njira ina yake ndi chidziwitso chotsimikizirika kuti ngati tisintha khalidwe lathu ndiye kuti zotsatirapo zoopsa zidzatsatiradi. Mwachitsanzo, sindingagwirizane ndi lamulo la mphamvu yokoka kuti ndikhoza kuchoka pa denga la nyumba namba 10. Ndidzazindikira mwamsanga kuti mwakusachita zinthu mogwirizana ndi lamulo la mphamvu yokokayi, ndavutika ndi zotsatirapo zake zoopsa. Sindingakonde malamulo achilengedwe, koma ngati ndiwanyalanyaza, zotsatira zosasangalatsa ndi zotsatira zidzachitikapo. Izi ndizo zoona ndi malamulo onse achilengedwe. Malamulo oweruza. Komano malamulo oweruza ndi malamulo amene amakhazikitsidwa ndi akuluakulu olamulira. Ndi malamulo omwe amaonedwa kuti ndi abwino kapena ofunikira kuti anthu azikhala mwamtendere dera lina lake, ndipo malamulowa safanana kwenikweni m'madera onse. Mkhalidwe wa malamulowa nthawi zambiri umadalira chikhalidwe cha anthu ndi omwe amalamulira ndi kupanga malamulo. Ndi malamulo amenewa, kusawamvera sikubweretsa zotsatirapo nthawi zonse. Nthawi zambiri malamulowa amathyoledwa ndipo wolakwayo amatha kuoneka kuti wachoka popanda vuto. Kukhazikitsidwa kwa malamulowa sikumangika m'chilengedwe monga momwe zimakhalira ndi malamulo achilengedwe. Ndi lamulo la chiweruzo, wolamulira ayenera kuchita zinthu ziwiri. Choyamba, amayenera kupanga malamulo ndipo kachiwiri akuyenera kutsatira malamulowa. Amachita izi popereka zilango zoswa malamulo omwe iwowo ayenera kutsata. Malamulo ambiri achiweruzo okhazikitsidwa ndi maboma osiyanasiyana ndi olakwika ndipo amakhala opanda chilungamo. Koma Mulungu ndiye mwini wa malamulo onse achilengedwe. Lamulo la chilengedwe limakhala labwino nthawi zonse. Iye anakonza chilengedwe chonse m'njira yangwiro ndi malamulo achilengedwe amenewa kuti atsimikize kuti zamoyo zidzakhalapo ndi kupitirizabe m'njira yolinganizika ndi yogwirizana. Chikhalidwe cha malamulo a makhalidwe abwino. Lamulo la makhalidwe abwino limafotokozedwa ngati cholembedwa cha chikhalidwe cha Mulungu. Monga lamulo la makhalidwe abwino likulongosoledwa mu Malamulo 10, likunenedwa mwa njira yocheperako ndipo silimalongosola chidzalo cha makhalidwe a Mulungu, ndipo likhoza kufotokozedwa bwino lomwe ngati chisonyezero cha chikhalidwe cha Mulungu, osati cholembedwa chenicheni. Komabe, pamene lamulo la makhalidwe abwino limamveketsedwa bwino m'zozama zake zonse, limafotokoza motsimikizirika mmene Mulungu alili m'makhalidwe ake, ndipo moyenerera likhoza kulongosoledwa monga cholembedwa cha khalidwe lake. Izi zikutanthauza kuti lamulo la makhalidwe abwino ndi chimene Mulungu ali. Mulungu sanapange lamulo la makhalidwe abwino. Zonse zomwe adachita ndi kuziyika m'mawu ndi kutipasa ngati njira ya moyo. Kukhala ndi moyo mogwirizana ndi lamulo limeneli ndiko kukhala mchigwirizano ndi Mulungu. Popeza kuti Mulungu ndiye moyo, ndiye kuti kugwirizana ndi iye kumatanthauza kugwirizana ndi moyo. Komabe munthu akapanda kutsatira lamulo la makhalidwe abwino, ndiye kuti sakugwirizana ndi Mulungu ndipo sakugwirizana ndi moyo. Imfa monga chotsatirapo ndicho chotsatira chotsimikizirika. Mulungu sayenera kuweruza kapena kupha munthu woteroyo. Munthuyo amadzibweretsera yekha imfa mwakusankha kupatukana ndi Mulungu amene ali gwero la moyo wonse. Chotero tikuona bwino lomwe kuti lamulo la makhalidwe abwino ndi lamulo lachibadwa, ndi lamulo lachilengedwe. Kuyenda mchigwirizano nalo ndiko kukhala ndi moyo. Kupatuka pa ilo ndiko kukumbatira imfa. Palibe amene ayenera kuweruza inu, ndipo palibe amene ayenera kukuphani. Tchimo lokha lidzachita ntchitoyo monga zotsatira zachilengedwe za momwe malamulo limagwirira ntchito. Mmene imfa inabwerera. M'munda wa Edeni, Mulungu anauza Adamu kuti, tsiku limene udzadya umenewo udzafa ndithu. Genesis 2 verse 17. Anthu ambiri azindikira kuti zimenezi zikutanthauza kuti Mulungu anali kuopseza Adamu kuti, ngati mudya chipatso ichi ndidzakukakamizani kuti ndikupheni. Kodi umu ndi mmene zinalilidi? Kodi Mulungu anali kuopseza Adamu kapena anali kupereka ulosi? Kodi iye anali kunena zimene iye adzachita, kapena kodi anali kungochititsa Adamu kuzindikira kutsatizana kwa chilengedwe kwa zochitika zimene zikanatsatira ngati akanatuluka mchigwirizano ndi Mulungu? Mtumwi Paulo anati, chifukwa chake monga uchimo unalowa m'dziko lapansi mwa munthu mmodzi, ndi imfa mwa uchimo, chotero imfa inafikira anthu onse, chifukwa onse anachimwa. Aroma 5 verse 12. Zindikirani, munthu mmodzi anabweretsa tchimo mu dziko. Pamene uchimo unalowa, imfa inadza nayo. Si Mulungu amene anabweretsa imfa kapena kuyika pa munthu, koma ndi uchimo umene unabweretsa imfa. Pamene uchimo unalowa, imfa inadzakwera pamsana pake. Mu 1 Akorinto 15 verse 56, Paulo ananena kuti mbola ya imfa ndi uchimo. China chake chikakulumani, ululu umayamba kugwira ntchito m'thupi lanu, ndipo pamapeto pake umabweretsa zotsatira zake. Munthu akalumidwa ndi chakupha monga chinkhanira, ali ndi mbewu ya imfa mwa iye yekha. Ululu umagwira ntchito mwa iye, ndipo pamapeto pake umabweretsa mapeto a imfa. Chotero Paulo akuti mbola ya imfa ndiye uchimo. Tchimo likakulumani, limakubayani. Chiphe chimayamba ntchito yakupha, kukuphani pang'ono-pang'ono mpaka mosapeweka moyo wanu umachoka pa inu. Paulo ananena kuti Adamu anabweretsa uchimo umene unabweretsa imfa. Imfa iyi inafika pa anthu onse chifukwa onse anachimwa. Anthu onse amafa chifukwa anthu onse ali ndi matenda a uchimo mwa iwo. Aroma 5 verse 12. Tiyeni tione mmene Paulo akutsimikizira izi. Iye akuti, pakuti kufikira chilamulo uchimo unali m'dziko lapansi, koma uchimo suwerengedwa popanda lamulo. Aroma 5 verse 13. Kodi ndi nthawi yanji yomwe akunena kuti kufikira chilamulo? Iye akulankhula za nthawi imene lamulo silinaperekedwe pa phiri la Sinai, kuyambira pa kulengedwa kwa dziko kufikira nthawi yoperekedwa kwa chilamulo kwa Mose. Inde, lamulo lakhalapo monga lamulo la chilengedwe la moyo chifukwa lamulo ndi chisonyezero cha chikhalidwe cha Mulungu, ndipo Mulungu analipo nthawi zonse, koma sichinamvetsetsedwe ndi anthu a dziko lonse chisanaperekedwe pa phiri la Sinai. Paulo anapitiriza kunena kuti, koma uchimo suwerengedwa popanda lamulo. Kodi ndi mfundo yotani yomwe akupanga? Mfundo yake ndi yakuti uchimo unalipo, anthu anali ochimwa, koma Mulungu sanawawerengere uchimo, ndiko kuti Mulungu sakanayimba mlandu. Chifukwa chiyani sanathe? Chifukwa lamulo linali lisanaperekedwe. Popanda lamulo, anthu sankadziwa bwino chimene chinali chabwino ndi choyipa. Choncho panalibe njira yomveka yoyimbira anthu mlandu wolakwa. Koma imfa inachita ufumu kuyambira kwa Adamu kufikira kwa Mose, ngakhalenso pa iwo amene sanachimwa monga mwa kulakwa kwa Adamu, amene ali chifaniziro cha iye wakudzayo. Aroma 5 verse 14. Ngakhale kuti chilamulo sichinali kudziwika kwa anthu a Mulungu asanachilengeze pa phiri la Sinai, ndiko kuyambira nthawi ya Adamu kufikira nthawi ya Mose, komabe imfa inalamulira anthu. Anthu onse anavutika ndi imfa. Popeza kuti sadawerengedwe tchimo kwa iwo, sakadakhala Mulungu amene anali kuwaweruza ndi kuwapha chifukwa chakuti iwowo anali olakwa. Iwo sanachimwe monga mmene Adamu anachimwira mwakusamvera mwadala lamulo lina lake. Popanda lamulo panalibe njira yowayimbira mlandu, komabe anali kufa. Kodi chinali kuwapha ndi chiyani? Linali tchimo limene linali kuwapha iwo. Ngakhale kuti analibe tanthauzo lomveka bwino la chabwino ndi choyipa, komabe anali mu mkhalidwe wauchimo womwe unapasidwira kwa Adamu kwa anthu onse ndipo unabala imfa mwa onse. Aroma 5 verse 21, Aroma 7 verse 24, Yakobo 1 verse 15. Komabe palibe amene angakane mfundo yakuti Baibulo limaphunzitsa kuti amuna adzaweruzidwa malinga ndi lamulo ndipo amene adzapezeke ndi mlandu adzaweruzidwa kuti aphedwe. Pakuti Mulungu adzaweruza ntchito iliyonse ndi zobisika zonse, kaya zabwino kapena zoyipa. Mlaliki 12 verse 14. Nenani ndi kuchita monga iwo adzaweruzidwa ndi lamulo la ufulu. Yakobo 2 verse 12. Mavesi amenewa komanso mavesi ena ambiri akusonyeza kuti zochita za munthu aliyense payekha nzofunika kwambiri ndiponso kuti Mulungu adzaona zonse zimene zidzachitike pa chiweruzo. Kodi zimenezi zingafotokozedwe bwanji? Ngati uchimo umapha anthu amene amaulandira ndipo imfa ndi zotsatira zosathawika za uchimo, nchifukwa chiyani Mulungu amafunika kupereka chilango kwa ochimwa? Kodi nchifukwa ninji panali kufunika kwa chiweruzo kubwereza ndi kufufuza ntchito zimene anthu achita kuti aliyense akalandire mphoto monga mwa ntchito zake? Nchifukwa chiyani Mulungu sanangosiya wochimwayo ali yekhayekha pamene anali kufa, podziwa kuti m'kupita kwa nthawi uchimo udzamupha? Kodi nchifukwa ninji Mulungu anayika nkhanizo m'dongosolo la chiweruzo, ndipo nchifukwa ninji iye anakhazikitsa lamulo la chiweruzo ndi zilango m'malo mongosiya pamene chilengedwe chikanayika nkusiya uchimo wokha kuti potsiriza pake uwononge iwo amene anaulandira? Pa Aroma 5 verse 20 akutiuza kuti komanso chilamulo chidalowa kuti cholakwa chichuluke, koma pamene uchimo udachuluka, chisomo chinachuluka koposa. Aroma 5 verse 20. Lamulo linalowetsedwa ndi cholinga chokulitsa cholakwacho kuti iwo achuluke, ndiko kuti anthu azindikire kukula kwake kwa mphamvu ya uchimo umene unali mwa iwo. Nanga chimene chili chabwino chidakhala imfa kwa ine? Mulungu aletse. Koma uchimo kuti uonekere ngati uchimo, wakuchita imfa mwa ine mwa chabwino, kuti uchimo ndi lamulo ukhale wochimwa kwambiri. Aroma 7 verse 13. M'mawu ena, pamene Adamu anachimwa, uchimo unafikira anthu onse. Zotsatira zake, anthu onse adalowa m'zoipa, ndipo anthu onse adafa chifukwa cha uchimo. Koma kumbali yayikulu ya anthu analibe lingaliro lenileni la mmene iwo analilidi ochimwa. Anthu anayamba kuona imfa kukhala njira ya moyo wamba. Sanalumikizane pakati pa mtundu wa moyo umene unali nawo ndi kukhala nawo ndi imfa imene inadza pa iwo onse. Mulungu mwachikondi anayenera kupeza njira yowapangitsira anthu kuzindikira chimene chinalipodi m'makhalidwe yawo ndi kuwapangitsa kuona kuti panali kugwirizana pakati pa chikhalidwe chimenecho ndi imfa, kuti uchimo ndi umene umayambitsa imfa, kotero kuti iwo aphunzire kuphunzira kuchitapo kanthu pakuopa ndi kuda tchimo. Anayenera kukhazikitsa dongosolo kuti uchimo ndi lamulo ukhale wochimwa kwambiri. Iye anafotokoza lamulo m'njira ya chiweruzo kuti munthu amvetse tanthauzo lenileni la uchimo. Kutulukira kwa chilamulo. Tsiku lina Isaac Newton atakhala pansi pa mtengo wa maapulo, apulosi inagwera pamutu pake. Maganizo a katswiri wa sayansi ameneyu mu chochitika chosavuta chimenechi chinakhala choyamba kutulukira kodabwitsa. Bwanji? Iye anadabwa, apulosi wagwera pamutu panga. Nchifukwa chiyani apuloyo anagwa pansi m'malo mokwera? Polingalira zimenezi anazindikira kuti umu ndi mmene zinthu zinkakhalira nthawi zonse. Nthawi zonse m'mikhalidwe yonse. Zimenezi zinampangisa kupanga chimene chimatchedwa lamulo la mphamvu yokoka ya zinthu ndipo zimenezi zinampangisa kupanga chimene chimatchedwa lamulo la mphamvu yokoka ya zinthu ndipo motero anamuyamikira kuti anatulukira lamuloli. Ndithudi, lamulo limeneli linalipo kalekale Isaac Newton asanabwere pamalopo. Koma pamene analitulukira kwa iye ndi kwa dziko lapansi chinaoneka kukhala chinthu chodabwitsa. Kwa iye zinamudabwitsa kotheratu. Isaac Newton anafotokoza lamulo limeneli m'mawu ndipo analitchula kuti lamulo la mphamvu yokoka. Koma ngakhale anazifotokoza m'mawu, iyi inali njira yokha yofotokozera zimene zinalipo kalekale iye kapena wina aliyense asanazindikire. Pamene iye anafotokoza lamulo limeneli m'mawu, silinapange kapena kukhazikitsa lamulo, linangopangitsa kuti lidziwike ndi kumveketsedwa pa mlingo wina wake. Mofananamo, malamulo a makhalidwe abwino a Mulungu analipo nthawi zonse. Angelo onse anamvera iwo mwachibadwa popanda lingaliro lachiwiri. Lusifala ndiye woyamba amene adapeza ndi kulozera kwa angelo kuti machitidwe awo nthawi zonse amakhala mbali imodzi nthawi zonse mogwirizana ndi zomwe Mulungu amafuna. Lingaliro ili lakuti panali lamulo limene iwo anali kulamulidwa nalo linadza monga lingaliro lachilendo kwa angelo chifukwa utumiki wawo nthawi zonse unali wakumvera kwachibadwa kokondwera. Kunena zoona, Lusifala anatulukira lamulo la makhalidwe abwino ndipo anatsimikiza kuti sadzaligonjera. Kuti Mulungu athandize munthu kumvetsetsa mmene lamulo la makhalidwe abwino limagwirira ntchito, kuti munthu athe kuzindikira mphamvu ya uchimo ndi kuona kugwirizana kwake ndi imfa, Mulungu anafunika kupanga lamuloli kapena m'mawu ena kuti alifotokoze m'mawu ena m'njira yomwe munthu amatha kumvetsa. Izi nzimene anachita pa phiri la Sinai. Tiyeni tione fanizo limene lingathandize kumvetsa bwino nkhaniyi. Chitsanzo, tiyerekeze kuti pali gulu la anthu lomwe lili pamwamba pa phiri. Kuzungulira konseko kuli mitsinje yopanda njira yochoka pa phiripo. Munthu akayang'ana m'munsi mwa mapiriwa amangoona mdima chifukwa chakuti m'munsi mwake ndi patali kwambiri moti simungaoneke. Kunena zoona, pansi pali miyala yosongoka imene imadikirira kuphwanya aliyense amene wagwa kapena wopusa kuti alumphe kuchokera m'phiri limeneli. Tsiku lina munthu wachilendo akuoneka mosadziwika bwino ndipo akuyamba kukopa anthu kuti pansi kopyola mdimawo pali dziko lokongola lopanda malire ndi lochuluka, paradaizo weniweni. Iye akufotokoza kuti pali dongosolo limene anthu amene amadumpha kuchokera kumwamba amachepesa liwiro mwadzidzidzi akangodusa mdimawo nkutera mofatsa ngati nthenga m'paradaizo ameneyo. Munthu wodabwitsa ameneyo anadumpha kamodzi kapena kawiri kuchokera pamwamba pa phirili nkubwerera ndi m'manja ake atanyamula zipatso zachilendo. Pang'ono ndi pang'ono anthuwo amakopeka. Mmodzi pambuyo pa mnzake anthu amayamba kudumpha. Komabe pali mwamuna mmodzi amene akudziwa ndendende zomwe zikudikirira pansipa. Mopupuluma akuchonderera anthuwo kuti asalumphe ndi kuwachenjeza za tsoka loyipa lomwe likuwayembekezera, koma zonsezo pachabe. Anthu akupitirizabe kudumpha. Kenako mwamuna ameneyu yemwe akudziwa za ngoziyo anakoka mfuti nkuyimirira mbali imodzi. Iye anati, Ndiombera aliyense amene alumpha. Anthu angapo asankha kutenga chiopsezo chakudumpha. Mosakayika konse anthu awo amwalira kale, koma mosasamala kanthu za izi, munthu uyu nthawi yomweyo amaombera. Tsopano zochitika zasintha. Poyamba kunali kugwa kumene kunali kupha anthu pamene ankalumpha, koma tsopano ndi munthu amene akuwapha. M'malo mwa lamulo la zochita ndi zotsatira zake kugwira ntchito, m'malo mwa lamulo la mphamvu yokoka kupha anthu, tsopano ndi munthu uyu. Iye wakhazikitsa dongosolo limene iwo ayenera kugwirizana ndi lamulo kapena kukumana ndi chilango, ndipo dongosolo latsopanoli latenga malo a lamulo lochitapo kanthu ndi zotsatira zake. Tsopano ndi lamulo la chiweruzo, usalumphe kapena ndidzakuombera, m'malo mwa lamulo la chilengedwe, ngati ulumpha, mphamvu yokoka idzakupha. Lamulo la chilengedwe ndi lamulo lapamwamba ndipo limakhalapo nthawi zonse. Koma chifukwa cha umbuli wa anthu ndi zochita zawo zodziononga, munthu amene amamvetsetsa wakhazikitsa dongosolo la chiweruzo ili mkati mwa chilengedwe kuti apulumutse iwo omwe angathe. Mchenicheni iye akungopha iwo amene ali otsimikiza kufa kale ndi kuwaombera iwo, m'malo modikira kuti iwo aphwanyidwe pa miyala. Iye kwenikweni akuchita mwachifundo chifukwa tsopano iye akwaniritsa zinthu zingapo zabwino. Adzawapanga iwo amene akhalabe ndi mantha kusalumpha. Mwa izi zikutanthauza kuti adzapatsa anthu mwayi wokhala ndi moyo wautali pang'ono ndipo chiyembekezo chakuti adzadzipezera okha chikhalidwe chenicheni cha zomwe zili pansipa ndi khalidwe la munthu amene adawanyenga. Adzaletsa kuzunzika kwa amene aphwanyidwa pa miyala koma amene safa nthawi yomweyo. Nzoona kuti anthu onse adzachita mantha ndi munthu amene ali ndi mfutiyo. Anganene kuti ndi wankhanza nkumafunafuna mpata wodumpha pamene iye sakuyang'ana. Adzayipidwa ndi kukhalapo kwake ndi kumuyimba mlandu chifukwa chowachotsera chimwemwe, ngakhale kuti kwenikweni angowachitira zabwino. Kodi mukuona kufanana kwake? Ichi ndi chifukwa chake Mulungu anayika nkhanizo m'chilamulo cha chiweruzo pamodzi ndi zilango zofunika. Popereka lamulo, Mulungu anali kunena kuti, ukalumpha ndidzakuombera. Ngakhale kuti uchimo nthawi zonse unali kupha anthu, iwo sankauzindikira ndipo sankauopa. Iwo anavomereza moyo wawo woipa ndi imfa yawo yotsatira monga mmene moyo unalili, ndipo sanaone chifukwa choopera tchimo kapena kusintha njira zawo. Ichi ndi chifukwa chake Mulungu anakhazikitsa dongosolo la chiweruzo. Anakhazikitsa chikhazikitso chomwe ngati uphwanya malamulo omwe adanenedwa adzakufunira imfa. Tsopano anthu amaopa tchimo chifukwa analigwirizanitsa ilo ndi imfa, ndipo poyesa kulichotsa kwa iwo anazindikira momwe ilo linali kuphatikizidwa kwathunthu mu chikhalidwe chawo. Iwo anazindikira kuti anafunikira thandizo la uzimu ngati akanati achotsedwe, motero lamulo likanakhala mphunzitsi wawo wowatsogolera kwa Khristu. Agalatiya 3:24. Tsoka ilo ndi anthu ambiri, Mulungu adzaoneka ngati vuto lenileni popeza adapereka malamulowa ndipo adafuna kuti asatire kuti aphedwe. Anthu akadakonda kuchotsedwa kwa Mulungu malo mochotsa machimo awo, ndipo adakwiya pansi pa malamulo ake ndi kumuyimba mlandu woti iwo osamvera ayenera kufa. Zoona zake nzakuti kaya Mulungu akanalamula kuti wochimwayo aphedwe kapena ayi, sizikanakhala kanthu. Mosakayika uchimo ukanawapha. Taganizirani za anthu a nthawi yachigumula kapena anthu a ku Sodomu. Mulungu anatumiza chigumula muzochitika chimodzi ndipo moto muchinacho kuti uwononge zitukuko zawo. Mulungu akanapanda kuchita zimenezi, nchiyani chikanachitikira anthu amenewa? Eya, zaka zowonjezereka m'badwo umenewo ukanakhala utafabe. Tchimo kugwira ntchito mwa iwo likadawapha ngati lichitira anthu onse, ndipo akanakhala akufa monga momwe chigumula kapena moto unawapangira iwo. Nanga nchifukwa chiyani Mulungu anawapha zaka zochepa mbuyomo? Kodi izo zinapangisa kusiyana kotani? Chinali chifukwa chakuti Mulungu anafuna kunena mawu kuti ena aphunzire kuopa uchimo, ndiponso kuti pakhale cheke choikidwa pakuya kumene uchimo unanyozetsa anthu. Miyezo itatu. M'malingaliro athu ndi ubale wathu ndi Mulungu, anthu ali m'magawo atatu. Pa mlingo woyamba ndi wotsikitsitsa, anthu amakhulupirira kuti ngati sindimvera Mulungu adzandipha. Choncho amaopa Mulungu ndipo amafuna kukondweretsa poopa chilango. Awa ndiwo maziko a zipembedzo zachikunja. Koma nthawi zambiri Aisrayeli ankalambiranso kuchokera ku chisonkhezero chokhotakhota chimenechi, ndipo nzomvetsa chisoni kuti Akhristu ambiri lerolino akadali pa mlingo wachikale wa kuzindikira. Anthu amenewa amaona kuti Mulungu ndiye vuto. Pa mlingo wachiwiri, Anthu amakhulupirira kuti si Mulungu amene ali vuto, koma kuti ndi zochita zawo zauchimo. Mulungu safuna kuwapha, koma adzatero ngati sasintha zochita zawo. Chilungamo chidzafuna kuti iye awawononge. Awa ali ndi lingaliro labwinopo la Mulungu, koma sanapezebe vuto lenileni, ndipo amaona imfa ngati chinthu chofunikira cha Mulungu chifukwa iye amalamulidwa ndi chilungamo. Amaona vuto lenileni ngati ntchito zomwe amachita. Khama liyenera kukhala losintha ntchito zawo kuti athe kukwaniritsa zofuna za lamulo. Pa mlingowu, wochimwa amaona nkhaniyo ngati funso lokwaniritsa chilungamo. Koma pa mlingo wachitatu, ife potsiriza kumvetsa pali vuto limodzi lokha, ndikuti kulekanitsidwa ndi Mulungu kwadzetsa matenda mwa ine otchedwa uchimo, ndipo ukudya moyo wanga, ukutulutsa zoyipa mwa ine, ndipo ukundipha. Uyu ndiye wowononga weniweni, ndipo si lamulo la chiweruzo limene limafuna imfa ya ochimwa, ndi lamulo la chilengedwe, lamulo la zotsatira. Tsopano tikuzindikira kuti vuto lenileni ndi uchimo mwa ine, ndipo chimene ndikusowa si kusintha zochita zanga, koma kusintha chikhalidwe changa. Ndiyenera kufunafuna moyo mwa iye yekhayo amene angathe kundichitira zimenezi. Pa mlingo uwu, wokhulupirira potsiriza akugwira ntchito pa maziko a chilungamo mwa chikhulupiriro. Tiyenera kumvetsetsa izi chifukwa pamene kumvetsetsa kwathu kukufika pa mlingo wachiwiri, pamenepo ubale wathu ndi uchimo ndi Mulungu umaonedwa nthawi zonse ndi kuzindikiridwa kuchokera ku malamulo. Tchimo limagwirizana ndi tsatanetsatane wa lamulo, ndipo chipulumutso chimagwirizana ndi kumvera malamulo okha. Chiyanjo cha Mulungu ndi moyo weniweniwo zonse zimagwirizana ndi mmene timachitira ku malamulo. Kunena zoona, awa ndiye maziko a za malamulo, osati ntchito zanga, chikhalidwe changa. Pamene tifika pa mlingo wachitatu, ndiye kuti ndife okonzeka kusakhalanso ana kapena antchito. Agalatiya 4 verse 3 ndi 7. Ndipo timamvetsetsa vuto si zomwe ndimachita, si vuto la ntchito zanga, ndi vuto la zomwe ndili, ndi vuto la chikhalidwe changa. Ndikuzindikira kuti kuyesesa kwa Mulungu sikuli kolunjika pakusintha ntchito zanga, koma kuti kuyesayesa kwake kwalunjika pakundipatsa mtima watsopano, chikhalidwe chatsopano chomwe ntchito zanga zidzasinthidwe. Tsopano sindiopa Mulungu ndipo sindichita mantha ndi zochita zanga. Tsopano ndikudziopa ndekha. Tsopano sindivutikanso kuti ndisinthe ntchito zanga, koma ndimayesetsa ndi mtima wanga wonse kupeza ndi kugonjera Khristu amene yekha angathe kusintha chikhalidwe changa. Si Mulungu kapena chilungamo chimene chimafuna imfa yanga, ndi chikhalidwe changa chotembereredwa ndi uchimo chimene chikuchita imfa mwa ine. Ndipo pamene lamulo la Mulungu landifikitsa kundizindikiritsa kumeneko, silingathe kuthetsa vutolo. Ndiyenera kubwera kwa Khristu, osati lamulo lolembedwa, koma lamulo la moyo, kuti ndikhale ndi moyo. Agalatiya 3 verse 24, kuti ndikhale ndi chikhalidwe chatsopano. Mulungu anayika mkanganowo mchiweruzo, anakhazikitsa malamulo ndi zilango, koma izi sizili chithunzi chonse. Ichi ndi chithunzi chokha chomwe chili mkati mwa chithunzichi. Mlingo wachiwiri, nkhani zoona zimakhalapo pa mlingo wapamwamba, osati pa mlingo woweruza. Iwo alipo pa mlingo wa malamulo achilengedwe, kumene ife timakhuzidwa ndi mfundo zomwe zimamangidwa ndi kukhalapo kwenikweni kwa chilengedwe.